O le a fai se sao o le tatou, o la outou auauna i le lufilufiina o le talalelei i lenei foi taeao e ala i le lauga i le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. O le autu lea e aumai mo i tatou tatou te fefulisai faalaau mamafaina i lenei taeao. E faapea lona faitauina, o le malumalu o le Alii. Ae ua ou faia se faamatalaga e tusa o le tala a Samuelu sa tatou faitauina e faapea, aua ne i avea le tofi ma aua ne i ae malo ou faiva, ona e fesiligia ai lea o le pule a le Atua. Atonu i sou finagalo ma sou vaivai e feteenai i o tatou manatu. Peitai, a tatou matamata ma faitau i le Tusi Paia sa tatou faitauina mai le 2 Samuelu mataupu e 7, o i ina la e taoto ai le finagalo o le Atua ina ua ae malo faiva o Tavita, fai mai ua na maua le mapusaga ia Ieova, ae ua ia fesiligia ai le pule a le Atua. O le a ou taumafai e fetalatalaai ma faasoa ia te i tatou i lenei foi taeao i le autu o le malumalu o le Alii. Leaga o le upu lea malumalu po o le fale o Ieova, la e fesilisili ai Solomona i le Tupu faapea foi ma le tusi o le Nofoaiga a Tupu. Fai mai le fesilisili a Solomona la e talatalanoa ai Solomona ina ua avatu ia te ia le aveai o ia na te faia le fale o Ieova, ona fai mai lea o Solomona i le Nofoaiga a Tupu, pe moni ea o le a afio mai le Atua e mafuta ma tagata o le lalolagi. Faapea lea o le mafaufau poto o Solomona na foai e le Atua, o le lagi ma le lagi o lagi, e le ofi ai le Atua. Faauta i le fale tele ua ou faia, a o le Atua e le ofi i le lagi ma le lagi o lagi. O lona uiga, ou te faaigoaina le fale nei, o le fale tatalo, po o le fale e tuu ai le suafa o Ieova o au. Fai mai lea o le tala, Solomona ia Hiramo le tupu o Turo, aumai ni arasi e pei ona e ave ia Tavita, ou te faia ai se fale mo Ieova. Ae uma ona fai le fale o Ieova, na e molimau ai le lua nofoaiga a tupu, ae toe fai foi e Tavita le tala lava lea e tasi. O le fale ou te faia, e tele lava, ona o le Atua o Isaraelu, o le Atua o atua uma. Ae paga lea, o le lagi ma le lagi o lagi, e le ofi ai o Ia. Fai mai lea o le faamatalaga o la e tusitusi e le fomai o Luka i le tusi o Galuega, o lo o faapea mai, o lo o faapea ona mai le Alii, e faapei se fale tou te faia mo au, po o fea se mea ou te nofo ai? Fai mai lea o le faamatalaga a le fomai o Luka, i le galuega lena o lona mataupu e 7, o lo o faamatala ai faapea, e le afio le Silisili Ese i malumalu e faia i lima. E faamatalatala ifo i lalo e Luka ona fai mai lea o le tala a Luka, fai mai le Atua, o le mea lena ou te faia. Tou te fai mai tou te faia se fale mo Ieova, se fale mo au, Ae ou te manao e tau ia te outou, o mea na e fai e ou lima. O i ina lea e afua ai ona ou fai atu, aua ne i avea lou tofi faatupu, aua ne i avea ou faamanuiaga ma mea e te fesiligia ai le finagalo o le Atua. Le finagalo lena o le Atua lea sa fesiligia e Tavita. Fai mai le faamatalaga, ua mapu ma malolo, ua ae ona faiva, ua saofai ma vaavaai, ae iloa atu le ato laau. Fai mai lea o le tala a le tupu Natano, ua ou nofo i le fale Arasi, ae vaai i le ato laau lale e taoto mai i totonu o le faleie. Fai mai le tala a Natano e pei ona tatou faitauina, a e manao loa e fai se fale, fai loa. O na ua ia te oe Ieova. Ae fai mai le faamatalaga na afio atu Ieova ma fai ia Natano, tau ia Tavita po ua galo ia te ia o au. O le a le uiga o lea upu? Fai mai le tala a le Atua, Tavita, e galo ia te oe o au na ou aumaia oe mai le lafu mamoe. Sa e taumulimuli i mamoe, ae na ou aumaia oe e fai oe ma taitai o le nuu o Isaraelu. Ua galo ia te oe o au o le Atua o atua ma le Alii o alii. O au o le Atua e pule, o le Atua e ou mea uma i le soifuaga nei. Fai mai le Atua, Tavita, na ou aumaia oe o e taumulimuli i mamoe. Sa ou ia te oe i mea uma lava e te alu i ai. Na ou faaumatia e ita ia te oe. Na ou faaigoa foi oe o oe o le tupu. Fai mai le upu la e i ai le Tusi Paia, na ou avatu. Tavita, na ou avatu ia te oe le igoa mamalu e pei o le lalolagi, po o lo o faaaogaina e le lalolagi tetele. Ae aisea ua e fai mai ai i se fale ou te nofo ai? O e silafia Tavita, o au ou te taumulimuli i le fanau a Isaraelu. E te silafia o au ou te tapenaina le aiga mo oe. Le a lea aiga? O lona uiga o lea faamatalaga e leai se toalua o Tavita. Leai. Fai mai le Atua, Tavita, ou te tapenaina le aiga mo oe. O le aiga e tau o le aiga a tupu. Le aiga e le faagaeetia, ae tumau e oo i le faavavau. Fai mai loa lea o le tala lea sa ou fai atu ai, Tavita, aua e te fesiligia lau pule. Aua ne i avea le mamalu, aua ne i avea o tatou tofi, aua ne i avea oe o le faifeau, lou tamaoaiga ma lou matautia e te fesiligia ai le na faia oe ma au. O lona uiga o lea faamatalaga, taoto ia i le faitalia a le Atua i lou soifua ma lou ola. O lona uiga, e le o se valaauliaina lea o Tavita, pe le o sona valaauina e na te faia se fale mo le Atua, po o le fale e tuu ai le suafa o le Atua, lea tatou te faitauina ma malamalama i ai. Fai mai le tala a le Atua, ou te faia so lau fanau, na te faia se fale mo au. A la e faauma le faamatalaga a le Atua fai mai, e faatumauina ia te oe, e faatumauina lona Malo. O lona uiga, e le gata ina faatautala pe faamatala e Solomona o le tala i le malumalu po o le fale o le Atua, ae faamatalatala e le Tusi Paia le Malo lea o le Atua e faavavau. O le a le uiga o lea mea? Fai mai le tala a le agelu ia Maria, Maria, o le a tō oe. E te fanau mai le tama, e te faaigoa ia Iesu. E sili o ia. E taua o le alo o le Silisili Ese. E foai atu e le Atua ia te ia le nofoaiga a Tavita, le aiga lea lea sa tau i le feagaiga tuai, le aiga o Tavita. O le nofoaiga a Tavita, o le aiga a Tupu. E fai o ia ma tupu i le aiga o Isaraelu, e faavavau. O lona Malo foi, e leai sona gataaga. O le uiga lea o le tala a le Atua. Mai lea o Solomona, lea e fai mai ai Solomona, o ai ea au? Lea foi e tautala ai Isaia, o le Atua ia Isaia, o ai ea ou te auina atu? Fai mai le Atua, Isaia, auina atu au. O lona uiga, o le ata faataitai a le Atua taoto i le feagaiga fou na te tapenaina ia Maria le taupou, le tupu o Isaraelu ma lona aiga e oo i le faavavau. E le fagaeetia, ae tumau e oo i le gataaga. Lea e fai mai ai Peteru, e leai se auro, e leai se ario, vaai mai! E leai se auro, e leai se ario o ia i maua, po o ia te au, ae na o le suafa, le suafa o Iesu le Nasareta ou te fai atu ai, tulai ia i na savali. Faamoemoe lena o le finagalo o le Atua, po o le malumalu lena lea sa fai mai ai Iesu i le tusi o Ioane, lepeti le malumalu lenei, ae ou te toe faia i aso e tolu. O le tala a le Tusi Paia, o la e talanoa Iesu agai i lona tino, ae faatusa le malumalu. Lepeti le malumalu lea, ae ou te toe faia i aso e tolu. O lo o faatusa e Iesu le malumalu lea e talanoa i ai le Tusi Paia, o ia lea. Le mea e afio ai po o le suafa o le Atua e faaola ai oe. A e alu la i le falesa, e te le o alu i le Atua. A la e te alu e ave lau taulaga i le mea o i ai le suafa o le Atua. O le suafa o le Atua e taoto i le malumalu e faatusa i le fale fetafai, e faatusa foi i le ato laau sa feaveai e Isaraelu. Pisa nisi i mea o tupua. Ae ou te manao se i e toe manatu lava, po o le a lona uiga o le ato laau feaveai e Isaraelu, ae o le faatusa o le Atua. Fai mai o la e i ai mea a le Atua i totonu. Fai mai lea o Iesu Keriso, lepeti le malumalu lenei, ae ou te toe faia i aso e tolu. Lona uiga, tiai lou ola. Tiai lou ola faaletino. Lafoai lo tatou soifua faaletagata ae sau e talia le suafa o Iesu Keriso. Suafa ua tatou mautinoa. Pau lea o le tiute ma le faiva na aumai ai au e le Atua ou te avea ma faifeau pe avea ma talai o le talalelei ina ia ou momoli atu Iesu Keriso lou Alii ma lou Faaola. Talia i lou loto, talia foi i lou loto. Ina ia ta tulai ma oso. Fai mai le faamatalaga, ua faamalosia pona ponavae, ona tulai lea o le pipili ua oso ma vivii. O le a lona uiga o lea mea? Faafoi atu lou viiga i le Atua. Ou te le fesiligia lau pule, ae ou te faafoi atu lou viiga. A o lau pule na e tō ia te au, pau lea o le mea ou te faalologo i ai. Fetalai mai le Atua, ona ou faia lea o lou finagalo. Afai na e filiina au, faaaoga se faatauvaa o la outou auauna. Afai na filifili oe, faaaoga sou leiloa, faaaoga so tatou valea, faaaoga so tatou vaivai, tatou te o ai e tau le suafa o Iesu. Pau lea o le feau. Feau lena lea na ave ia Iona. E le tele lava ni upu o le lauga a le Atua na ave ia Iona. Pau lava le tala a le Atua, Iona, tau ia Nineva, toe 40 aso. Pau lava lena o le upu o le lauga a Iona sa taamilo ai i Nineva ma fai, toe 40 aso ona faaumatia lea o outou. E faapena foi lo tatou ola. Pau lea o le feau na aumai ai tatou e le Atua, se i o tatou tau atu Iesu Keriso o le malumalu o le Atua e afio i totonu ia te oe, ma au ina ia tatou ola e faavavau. Iesu Keriso na liutino tagata, sa saua ma puapuagatia lona soifua, na oo lava i le tuugamau ma le oti ina ia laveaiina oe ma au. Toe soifua manumalo mai, aua lo tatou ola e faavavau. Fai mai lea o le tala a le Tusi, alaga laia ma vivii. Pepese laia ma fiafia o lo o tatou tapuai i le Atua e le mavae. Le Atua e soifua pea lava pea. Le Atua na liutino tagata, na maliu ma faalaavaau, ua toe soifua manumalo mai i le tuugamau ma le oti. Ia faapena foi i tatou i le ola e faavavau, ia tatou alalaga ma vivii i le Atua i le tatou lagi ua uma ona tapenaina. Amene.